aga teeme nii, et ma vaikselt alustan siis pihta, et miks me just selle seminari teise osa siin kunstisaalis korraldame. Ma arvan, et selle Viinistu kunstimuuseumi omanik ja selle kogude omanik Jaan Maniski on tegelikult väga sarnane Jaan Eilati, ta on Jaan Eilati õpilane, ka tegevuskunstnik. Siin, kui me Tallinna bussiga tulime, siis Saima ütles, et ta tuli väikse poisina, kui ta Rootsi läks ja siis ta tuli Rootsist tagasi. Eile just õhtupoolikul me rääksime, alguses ei kokku lepitud, ta tuleb ka siia, et tal väiksed põnnid olid veidi tõbised, aga need ei õnneks terveks tuli kooli vaheaeg ja põnnid nõudsid, et me tahame Põhja-Rootsi minna suusatama ja isa peab alluma ikka laste korraldustele. Küll ta palus kõiki niimoodi Jaan Eilati koguduse liikmeid tervitada. Aga miks ma ütlen, et ka konseptuaalses ja visionääri plaanis on väga palju ühist, on nagu selles, et siin on ka, ütleme, saavad kokku ju kaunid kunstid ja fantastiline loodus. Ja ka Manitski on õpetust võtnud Eilartist, kui me mõtleme nende suveetenduste peale, mis siin kunstimuuseumi õue peal ja ka kõrval katlamaas on ju iga aasta korraldatud. Meenutame kas või seda Konrad Mäele pühendatud külmetava kunstniku portreed, kus ka siin kõrval saalist tol aastal oli siis väga uhke Konrad Mäe maalide väljapanek, mitte ainult Manitski kogudest, aga ka kõigi teiste kunstikogujate kogudest oli selline korralik ülevaate näitus Konrad Mäe Eesti ühe tipp kunstniku loomingus siin väljas kõrvuti selle etendusega. Meenutame kultuurilooste etendust Viiralti kohta või Elmar Kitse kohta, kes oli ka nii-öelda Eilati sõber Tuglase kohta see etendus, mis oli ja ka Forseelus Eesti asi ja nii edasi. Nii et siin selle Viinistul on ütleme tegevuskunstniku Jaan Maniitski jäänud küll sellise kultuuripaiga tähenduse ja või võtame kas või siin kui te tulite just siia kunstimuuseumi poole üle mere, on see 4,5 kilometri kaugusel Mohni saar, imeilus saar, nii väikse saare veel nii palju mitmekesisust ja need kenad kunstilaagrid, mis siin ka suveti toimuvad, kus ütleme Tiit Pääsuke ja teised on juhendamas. Kui selle kunstikogu kohta veel ütelda seda lugu ka, et siin on ainult Eesti kunstnike tööd ja praksid kõikide Eesti kunstnike ja ka paremate Balti-Saksa kunstnike niimoodi loomingust on näited siin sellest muuseumis olemas. See oli nüüd kiidukõne Manitskile, aga nüüd ma palun enda kõrval hoopis Jaan Eilarti vennapoja, Andres Eilarti. Sellepärast, et ka Jaan Eilart oli suur kunstiaustaja, kunstnik, sõber ja kunstikogu ja tema unistus näiteks, ma tean seda, et oli, et teha üks selline raamat Eesti rahvusmaastikud ja isegi meie graafik Kalju Põllu hakkas seda Eesti maastike sarja just Eilati poolt antud nimekirja järgi juba koostama ja oli selline raamat välja mõeldud anda ja oli Jaan Eilatil ka teisi plaane, aga vennapoeg Andres tegi selle Eilati mõtte kenasti teoks, nii et räägi, kuidas su onu sind kunsti juurde viis. Tervitus kõigile. Vaata, sul kukub siit see. Et jah, me oleme ju täna mitmel korral siin kuulnud ja rääkinud sellest, et milline oli Jaani onu Jaani innustamisvõime, võimekus, kuidas ta oskas erinevaid distsipliine omavahel kokku siduda, kujutav kunst, kultuur, loodus ja nii edasi ja nii edasi. Et ma räägin jah, natuke sellest, et kuidas ta suutis oma innukusega
ja nende distsipliinide sidumisega minusse süstida või mulle naha vahele panna selle kujutava kunsti huvi või pisiku. Et eks me ju ikka rääkisime palju kunstist, kultuurist ja loodusest või noh, mis meie ei rääkinud, tema rääkis nakatavalt ja mina ainult kuulasin, mis ma ikka väikese poisikesena ei oska vastu rääkida, vaid pigem olin tänuväärse kuulaja rollis. Kui ma sündisin, siis onu kinkis mulle ühe teose. See oli Olev Swansi kaart. Eesti Nõukogude Sotsialistlik Vabariik oli selle teose nimi, muide Lahema väga kenasti peal. Kui ma mälu järgi praegu meenutan, siis see teos võis valmida kuskil seal ajavahemiku 73-75. Ja nii ikka, kui oli mingisugune tähtis päev, siis onu tuli ikka suure pidulikkuse ja avatusega kaasas ikka mõni kunstiteos. Ja pärast ja alati jutustas sinna juurde ühe loo. Ja pärast neid trehvamisi, ma ei tea täpselt, seda ilmselt ei ole võimalik määratada ühe kuupäeva või isegi aastaga, et ühel hetkel ma tundsin, et ma tuhnin kunstnik ajalugudes, kultuurilugudes, ma otsin juurde, ma käin läbi Pallase koolkonda, ma lähen ajas veel tagasi, ma lähen ajas hilisemasse perioodi ja ma tuhnin ja see nälg ei rauge. Et ilmselgelt oli ma haigestunud ja selle haigestumise põhjus oli monu. Haigestunud siis hääs mõttes muidugi. See raamat, mille me paar aastat tagasi tegime, pintsliga tõmmatud Eestis, mis on praeguseks saanud ka järje pintsliga tõmmatud linnade näol ja võibolla saab veel omakorda järje, et kui esimese raamatu kaas oli valge, teise raamatu kaas oli must, siis sinine on seal puudu, et moodustuks tervik. Et seal esimese raamatu ehk pintsliga tõmmatud Eesti puhul ilmselgelt suur jõud on onu tegemistel, sest tõepoolest nagu Jaan mainis, et 80-ndatel ju onu pidas suur plaani jäädustada Eestimaad läbi kunstnike. Osalt ta seda ka tegi, see sama Kaljo Põllu või see sama Olev Soants või Ott Kangilask või Märt Laarman, et ta on ju paljuski seda teinud, aga sellesse raamatusse, mis sai ka temale pühendatud, liitsime siis 150 erinevat maastikku, mida näitasime läbi kunstnike. Muide seal sees ka samamoodi Palmse näiteks ja veel lahemalt mitu kohta. Palmse on selles raamatus sees läbi Juhan Muksi, mida Jaan ennist väga ilmekalt kirjeldas, milline see välja näeb. Et Muks teatavast oli siis ju Eesti Looduskaitse Seltsi Viljandi osakonna asutajatest. Et ka sääl on olemas selge taust ja ajalugu. Mida onu mulle õpetas on see, et läbi nende jutud juhatas ta mind kunsti juurde. Valdavalt rääkis ka alati mitte esimesel juhul loodusest minuga, vaid kultuuriloost, kunstist ja siis jõudis kuidagi loodusesse välja. Ehk siis see distsipliinide ühendamine, see kuidagi on verre edasi jäänud. See sama tuhnimine on viinud mööda Eestit ja mujal ringi käima ja vaatama ma asja natuke teissuguse pilguga. Säärased lood. Et mul on üks luguga Lahemaaga seotud, tegelikult kaks lugu Lahemaaga ja siis üks lugu, mis on seotud konkreetselt Viinistuga. Üks viimased kordi tema, kui me Lahemaal käisime, me käisime ikki kõik need Lahema tuntumad paigad läbi, otsisime Kristjan Raua jalajälgi, käisime siin samas Viinistul kunsti vaatamas. Ja ühel hetkel, kui me jõudsime siia Viinistule, siis oli selline parasjagu palav ilm.
ta seisatas korraks siin hoovis, võttis taskust välja kanamuna, keedetud muna, aga see oli kooritud juba. Ja noh, kuna palav ilm oli ja see püksitasku ka kõige parem hoidla ei ole, siis noh, kaubandusliku ilmet oli selles munas vähe alles. Siis ta mõttes natuke, vaatas seda muna ja ütles, et nii, hakkame sööma. Selline ta oli, südamlik, avatud, vahetu, väga suur eeskuju minule. Räägi üks lugu veel. Räägi see lugu nii palju, kui sa, kuna need on paperid, mis on nagu sellises arhiivis, noh, mis ei ole avatud, aga räägi ainult seda võrd, kuivõrd nendest hea neidate pingutus, me rääkisime rahvuspargist, rahvussümboolikast ja kõigest, me rääkisime rahatähed juba ära, aga pärast seda, kui meil oli suitsu pääsek olevas, räägi natuke seda pingutust, et rukki lille saada ka meile üheks rahvussümboliks. Jah, no mul on nagu raske neid olusid kirjeldada, kuna ma minu sünnine ja siis ei paarkümend aastat teeks, et nii palju kui ma tean, siis Jaan käis ju pärast rahvuslinnu saamist, ehk siis mustvalge linnu saamist käis kinnis ideega ringi, et see rahvuslill peab olema sinine. See peab olema sinine ja sestab tuli see rukkilill sesse kombinatsiooni sisse. Et ma arvan, et siin saalis on palju õigemaid ja teemast teadlikumad inimesed, mis moodi see rukkili lõpuks sinna valikusse sai, aga see oli see lühike lugu, jah? Ei, sa oled ikka diplomaat küll. Aga ei ole midagi, tähendab, aitäh sulle, Andres, tähendab, ma ei tea, kas siin on keegi, kes, ma rääksin küll eile Ann Marvetiga, mitte rukkilile teemadel. Aga arvasime, et võibolla Ann Marvetiga saame hoopis nädala pärast kokku, kui tuleb nii-öelda looduskaitse ringi või Tartu üliõpilaste looduskaitse ringi suur juubelipidu Tartus. Aga tema oli Eesti looduse kaudu see hääletamine käis ja ma tean, et Eilat tõesti kasutas või Jaan Eilat kasutas tõesti kõiki mõju oma propaganda oskusi ja vahendeid, et ikkagi hääled kokku saaks. Ütleme siis diplomaatselt nii. Nii, aga ma mõtlen, et teeme aplausi Andresele ja ma arvan seda, et täna või ütleme Eesti, Tartus tuleb suur kunstinäitus Eesti maastikumaal 100. Ilmselt muidugi Eesti maastikumaal on vanem kui 100 aastat, aga küll aastal 1913 oli esimene Eesti maali ülevaate näitus üldse läbi ajaloo ja sealt see number 100 siis, et 2013 nüüd. Ja ma usun, et seal saab kõike seda uhket kunsti, mis on nende 100 aasta jooksul loodud näha. Ja teine lugu meil on veel see, et ma olen ka saanud Jaan Eilatist inspiratsiooni. Eile me istusime ka juba varem, kui oleme koos arutanud Jaan Elkeniga koos kunstnike liiduga korraldada ühine looduskunsti selline ülevaate konkurs, mis päädiks siis nii-öelda sellise kaasaegse looduskunsti ülevaate näitusega juba sügisel. Plaanid on suured igatas ja isegi keskkonnainvesteeringute keskus nõukogu otsustas, et toetab selliste ettevõtmist. See on nii-öelda selle sama, mutta eilati oli see aeg küll, et kõikidel nendel ülevaate triennaalidel ja värkidel looduskaitse selts pani oma eri preemiad välja. Seal on saanud need kõik meie tippgraafikud ja kunstnikud, mitte kõik, aga suur osa tähendab ikka mingi looduskaitse seltsi poolse tunnustuse ka. Et nüüd siis läheme loodussõpradega koos niimoodi ühiselt viima jälle Eesti kunsti õigetele radadele. Oled nõus? Sina tuled ajakirjanikuna kaasa. Kogu jõu ja austusega. Nii, ja see võistus saabki pühendatud siis Tallinna deklaratsioonile ja neljatele. Nii, aga läheme teemaga edasi. Tähendab, siin on õige mitu inimest, kes on erinevatel aegadel olnud nii, et Eilarti alluvad. Ja
ma kutsun kõik need inimesed, kes on Eilati juures niimoodi kontoris tööl olnud siia, tähendab, neil on kindlasti midagi huvitavat rääkida. See on erakordne võimalus. Ma ise ei pea ka ära minema, ma olen olnud ka 4 aastat, aga siin on Andres Tõnisson ja Liuda ja Kersti ja Virve ja kes siin kõik on kohal. Ma Tiia tahaks siia, Tiia Pihlapi tahaks siia kindlasti esimesena. Tema oli ainukene, kes oskas Eilati allkirja järgi teha, kui vaja. Tema oli seltsi kauaaegne raamatupidaja. Aga jah, seltsis on tööl olnud erinevad inimesi ja ütleme, meenutame kas või Fredi Üssid, kes on ka mõnda aega töötanud, kirjanik Rein Põder ja neid huvitavad säravaid isiksusi on niimoodi seltsis töötanud küll ja mitmedki veel, aga keegi tuleb mu kõrval siia. Nii. Tervist teile ja kauni talvepäeva jätku kõigile. Mina sooviksin mõne sõnaga rääkida ikkagi Jaan Eilartist, tema mälestuseks ja võib-olla nendest töödest, mida me koos tegime. Mina olen erialalt, olen arhitekt. Tolle ajal, kui ma Jaaniga kohtusin esimest korda, see võis olla kusagil 1958-59. Ja siis mina tundsin teda rohkem mitte niivõrd looduskaitsjana, kui just aruldase kultuuritegelasena. Tähendab, ta oskas väga hästi korraldada igasuguseid sündmusi seoses Eesti kultuuritegelaste sündiga, nende surmaga. Ja need olid kõik sellised väga rahvarikkad ja väga hästi korraldatud üritused kogu Eestimaal. Nii et Jaan Eilart minu jaoks oli tolle ajal väga rikas kultuuritegelane. Hiljem see oli täpsemalt 1969. aastal, me kohtusime juba tõsisemalt. Mina tolle ajal töötasin arhitektuurimäliste kaitse inspektsiooni juhatajana ja meie töö tähendab arhitektuur ja loodus, selle kooskõla ja kokku kasvamine oli meie ühiseks probleemiks ja minule veel seda, et tolleaegne arhitektuuri mälestiste ajalus arhitektuuri kaitse nimekiri sisaldas küll põhiliselt linnaehitusi, aga seal ei olnud mitte ühtegi taluehitust. Ja tekkis mõte, et sellesse nimekirja peaks tingimata sisse minema ka taluehitused, aga see probleem oli tolle ajal küllaltki raske selles mõttes, et kolhoosid nägid ju ette kolhoosikeskuste väljaehitamist ja kolhoosnike koondamist nendesse keskustesse ja et nüüd välja minna niisuguse idee või programmiga, et me võtaksime kaitse alla talu, mis tolle ajal oli küllaltki kahtlane, et seda on võimalik üldse realiseerida. Ja aga selleks, et taluehitusi kaitsele võtta, oli ju vaja ülevaadet, mis Eestis üldse on säilinud, mis vääriks siis kaitsele võtmist. Ja siis ma läksin vana tuttava juurde juba, Jaan Eilarti juurde, nõupidama lihtsalt, et oskab ta mingit head nõu anda, mis moodi seda korraldada, kuid minul oli juba mõte selge sellepärast, et meil arhitektuuri kaitsealal ei olnud mingisugust niisugust vabariiklikku võrku, aga Jaanil oli. Tähendab, tal oli terve muinsus või tähendab looduskaitse tervikuna. Ja see, ma mäletan, see keskus oli vist oli Tatari tänaval tol korral. Ja me leppisime kokku, et looduskaitse teeb selle töö ära. Ja see töö kestis kuskil 2-3 aastat. Me vaatasime üle vabariigis 700 talu kõikides rajoonides tolle ajal. Ja sealt sõelusime välja selle väärtusliku, mida me kõige rohkem nagu hindasime ja mis
mis oli tervikuna ka säilinud, võtsime riikliku kaitse alla selles samasse kaitsenimekirja, mida tol ajal kinnitas Vabariigi valitsus, tol ajal ministrite nõukogu. Ja see kõik realiseerus ja ma tahan öelda, et see oli esimene niisugune meie ühine väga oluline ja suur töö Eestis, et me saavutasime selle ajaloolised talud, vanad Eesti talud, said uue hinnangu, et nendes on ka mingisugune väärtus ja see aitas kaasa muidugi nii Vabaõhumuuseumi rajamisel kui ka järjest läksid need mõtted ka käiku, et kohapealsed rajooni muuseumid hakkasid tekkima just talude baasil. Ja seda saame öelda kindlasti, et tänu just Jaan Eilartile meile õnnestus teiega lugupeetud looduskaitse inimesed see suur üritus läbi viia. Aga nüüd järgmisena, ja tähendab meie koostöö ja kontakt muidugi jätkus tänu ka sellele, et see esimene üritus niivõrd toredalt sai teoks. Ühel päeval helistati mulle ülevalt Toompealt ja paluti mind Edgar Tõnuristi juurde audientsile. Ja ma ei teadnud, mis küsimus, ma mõtlesin, et midagi on vist viltu, et miks pärast niivõrd kõrge isik äkki kutsub mind välja. Ja selgus, et küsimus see oli 1971. aasta veebruarikuu ja selgus, et küsimus puudutab just Lahema rahvuspargi rajamist. Ja ma ei ole küll Jaani käes seda kunagi küsinud, aga ma arvan küll, et tema oli see, kes mind sosis sinna ette, et mind välja kutsuti. Ja sellest ajast peale ma olen Lahemaaga olnud seotud ja ma pean ütlema, et tänu täna päevani ja ma olen väga rõõmus ja mul on hea meel, et ma täna teiega koos siin võin viibida. Sellest ajast 1971 kuni tänaseni on ikka päris palju aega mööda läinud. Ja nüüd, kui me vaatame neid ettevõtmisi, mis tolle ajal sai Lahema rahvuspargis alustatud, võtame kas või mõisad Palmse, Sagadi, Vihula, võtame kas või siin, mida me kõiki näeme. Ma mäletan täpselt seda, kui ma sõitsin esimest korda Lahema rahvusparki külades ja mõisates, millises seisus nad siis olid ja mida me näeme praegu. See on kohutav vahe, kas või see viinistu siin, mis praegu meie silme ees on. Ja kui nii võtta, siis see Lahemaa, tema teke oli, nagu on juba öeldud siin mitmel korral, oli aruldane sündmus üldse terves selles suures Nõukogude liidus. Rahvuspark, natsionaalne park, natsionalism, see oli väga kergesti nii-öelda ühendatav ja tol ajal selle asja realiseerimine oli tõesti suur ja suur tegemine. Ja kui see nüüd oli teoks sai, siis peaks ütlema seda, et muidugi Edgar Tõnurist oli see mees, kes seda asja eest vedas, korraldas, oma käske andis ja see ka realiseerus. Aga tema kõrval oli Jaan Eilart, kes selle sisu paika pani ja kavandas seda, milliseks peaks Lahema rahvuspark ikkagi kujunema. Ja ma võin kinnitada seda, et tema mõtted, mis tolle ajal tekkisid, me Lahemaal ju korduvalt kohtusime, on tänaseks realiseerunud kuhjaga, peaks ütlema, sellepärast, et see, mis on tehtud, see on suurepärane. Aga ma tahaks öelda veel, et tolle ajal juba oli Lahema rahvuspargi üheks niisuguseks tähtsamaks probleemiks ehitus, arhitektuur, tehiskeskkond, mis peab sobima kokku loodusega. Ja see sobitamine, see on üks arhitekti, üks suuremaid kunste, et neid kokku panna nii, et loodus oleks säilinud, aga ehitus oleks kaunis ja meeldiv. Ja selles suhtes ma pean ütlema, et kahju küll, et Jaan selle tulemusi siin praegu ei näe,
kuid see on suurepärane ja me ainult võime suurima lugupidamisega mälestada teda sellel tänasel ilusal päeval. Suur tänu teile. Aitäh sulle, Fredi. Oota veel. Ma tahaks, et Fredi Toms räägiks veel ühe. No, täna me oleme omade keskel ja üks selline delikaatne moment. Et see oli 80 aastate teisel poolel, kui Karl Vaino plaanis seda Lenini puiestee läbilõige, et Laurits tänav otsa, et tal oleks niimoodi otse tee Valgesse Majja, ehk EKP keskkomitee Majja. Ja sinna kulissideks oli siis planeeritud ka, mis sai valmis, oli ju muusikakadeemia. Ja muusikakadeemia juurde jäi otsapidi ette see Tatari tänav 15 looduskaitsessi maja, mis on kõigile meile nii hinges ja armas. Aga ma tean, et kui raske see oli Eilartil, aga Eilartil ta lootis seda, et koos sinuga, et see oli veel vene aeg, see nõuka aeg oli, siis me ei teadnud veel, kuhu see maailm areneb, et saaks see looduskaitse seltsi paigutada sinna Toompeale koos sinu kontoriga sinna majja, mis ajaloolist oli ju Soome saatkonna maja ja praegu on ka Soome saatkonna maja. Ja isegi tal ei mõelnud, et Olev Subi Lõuna-Eesti maastik oli juba mõeldud oma kabineti seina peale, nii et kõik see asi oli nii kõnasti välja mõeldud. Aga sina, Fredi, räägid natuke seda täpselt, kuidas, et kui kaugel need poolakad olid? Sa mõtled seda Toompeamaja. Muidugi, jah, see oli tõesti niimoodi, et tol ajal me kavandasime ja oli võimalik kavandada. Me tunnetasime, et selles ühistegevuses on mingi jõud, mis rahvale meeldib. Ja see mõte, et viia, ütleme, meie tegevust, mõlemad on ju kaitsega tegelevad, viia ülesse Toompeale, ikkagi Toompea oli midagi muud kui ju Allinn. Ja need ettevalmistused jõudsid nii kaugele, et projekt oli ka juba valmis. Kõik tähendab, mis moodi see asi võiks välja näha oma sisu ja vormi poolest. Aga paraku kõik need asjad läksid ikkagi natukene teiseks selles mõttes, et jäi ju see suur Lenini prospekt selle sama maja taha sinna otsapidi kinni ja ta on sinna kinni jäänud tänase päevani. Tähendab, see näita siis enesest, et see kavand või see mõte taoliselt linna planeerida ja sellist magistraali ehitada oli ikkagi omajagu, ütleme, selle olemasoleva linnaosa vägistamine. Aga mis puutub Toompeasse, siis kuidagi see asi siiski läks natukene teiseks, sellepärast, et need projektid, mida me tolla ajal ette valmistasime, kõik see võttis üsna palju aega, et Toompeal ühte keskaegset hooned selliseks kujundada, et ta rahuldaks, tähendab neid vajadusi, mida meie kokku seadsime. Ja siis õige varsti tulid juba teised tuuled ja pöörded ja selles mõttes muidugi selle kinnistuga oli ka oma, et olid seal probleemid, mida me ei saanud korraga kõiki lahendada. Ja tol ajal jäi see asi nii, nagu ta läks. Meie muidugi saime omale siis omaette elamise uuel tänaval, uus tänav 18, kus praegugi asub arhitektuurimälest või tähendab kultuurimäleste kaitse. Tol ajal siis me jõudsime nii kaugale, et meie inspektsioon muutus arhitektuurimäleste kaitse valitsuseks. Selles mõttes saime autoriteeti juurde ja eks ta niimoodi oligi, et ka ütleme, need tänased poliitikud ju sõitsid Toompeale ikkagi muinsuskaitse sõidukiga. Ja. Aga õnn on tegelikult nii läks ja ma arvan, et looduskaitseltsil on kena, et ta muinsuskaitseltsile oli nii-öelda vundamendi looja. Ja see, et tulid teised ajad ja muinsuskaitseselts siis kujunes selline tugev rahvuslik liikumine, see on ju fantastiselt kena ja praegus ajal on meil ülesanne jälle, kuidas oma vahel sõbralikult teha koostööd. Nii et kõik klapib. Aitäh sulle, Fredi Toms. Nii, aga
Nüüd ma mõtlen, enne kui me noorema seltskonna siia ette kutsume, meil on siin kindlasti saalis ju mõni inime, kes oli ka looduskaitse asutaja liige, kes seal 4. Novembril 1966 oli põllumajandusministeeriumi saalis. Et ma tean, et asut nimekirjas oli Eda Jagomägi näiteks ja et aga olid sa see saalis ka või kirjutasid kuskil koridoris alla? Äkki tuled räägid sellest hetkest ja kui keegi veel, kes seal näiteks koosolekul oli, Arnold Rüütel, kui ta on praegu siin, et Arnold Rüütel oli kindlasti seal, tema oli kindlasti ka asutaja. Et need, kuidas see asutamiskoosolek, kuidas see välja nägi? See on päris huvitav. Ma tean, et Jaan Remmel kuskit leidis isegi, tema oli kauaaegne esimene Eesti looduskaitse teadussekret, nüüd on kahjuks manalamees. Aga ma usun, et ta proua käes on ilmselt olemas mingisugune peen, mustvalge filmi jupp, et keegi salvestas seda asutamiskoosolekut, mingisugune lühike jupp, Jaan Remmel sai selle prügimäär kätte, nii et ma kujutan ette, et see tasuks restaureerimist ja see on tõesti teeline ajalugu, aga palun tõesti kedagi siia mikrofoni juurde, kes seda nii-öelda seda asutamislugu suudaks nagu meenutada. On siin kedagi? Mina töötasin tolla ajal Matsalu riiklikul looduskaitsealal. 1965. aastal peeti Korkis, praeguses Nižni Novgorodis, üle venemaalise looduskaitse seltsi koosolek, kuhu oli kutsutud ka Eestist kedagi. Heino Luik leidis, et mina võiksin sinna minna. Huvitaval kombel ei peetud, ma ei ütle, et ei peetud vajalikuks, aga ei olnud Jaan Einartil sellist ettepanekut minna sinna. Tema oleks sellest hoopis sügavamalt mõjunud meie suure idanaabri looduse kaitsjatele. Õigedes mina käisin seal ära, andsin üle tervitused sellele Venemaa looduskaitsjate seltskonnale, seal oli akadeemikuid ja oli ka kolhoosi esimehi ja minu tervitusest ühe osa moodustas vastulause just enne seda kõlanud ettepanekule kõigis nõukogude vabariikides kutsuda ellu looduskaitse seltsid üleliidulise looduskaitse seltsi egiidi ja koondnimetuse all. Ma ei mäleta täpselt, mida ma rääkisin, mul ei ole seda teksti ka säilinud, kuid ma vaidlesin vastu ja tõin esile ajaloolisi kui ka geograafilisi erinevusi, mis pärast ei võiks olla siis see suur ühine selts, et me vaste teeme Eestis oma seltsi Patom Viidnupuudjat. Ja kui 66. aastal sügisel hakkas liikuma Eesti looduskaitse seltsi mõte, ma olen hiljem kuulnud, et selles oli väga tugev toetav osa Edgar Tõnuristil, väga oluline suunav mõtteline osa Jaan Einartil ja Heino Luigel ja tolleaegsel looduskaitse valitsusel tervikuna oli organiseeriv osa. Saadeti välja kutsed selleks asutamiskoosolekuks. Meie Lihulas saime kaks kutset, tulime koos Valdur Paakspuuga. No, kanti seal ette, Jaan Einart kandis ette looduskaitse seltsi põhimõtted. Oli ka teisi sõnavõtte ja otsustati selts luua,
kõik kohalolijad tõstsid üksmeelset kätte ja siis asuti juhatuse moodustamisele. No ma ei olnud asjadega täielikult kursis ja pidasin seal väikese ettekande ja panin ette valida juhatusse ka professor Eerik Kumari. Selle peale tõusis Jaan Eilart kohe püsti presiidiumi laua tagat ja ütles, et kuna Kumari ei ole esitanud avaldust seltsi liikmeks astumiseks, siis me ei saa seda ettepanekut hääletamisele panna. Kena. Aga miks Kumari ei esitanud? Zooloogia ja botaanika instituudist, nii nagu ma järgmisel aastal annaalidest teada sain, ma asusin sinna tööle looduskaitsekomissioni sekretärina, esialgu laborandina, hiljem siis teadussekretärina 10 aastaks. Ja selgus, et Zooloogia ja botaanika instituudist oli kutse saanud sellele asutamiskoosolekule ainult üks inimene, akadeemik Habermann. Ühelegi teisele ei olnud sellist kutset tulnud ja imelikul kombel ka Jaani kolleegid botaanika kateedrist ülikoolist ei olnud keegi esindatud, nad ei olnud kutseid saanud. Muidugi tol ajal see kokkukutsumine käis kaunis kiiresti, ei suudetud võib-olla täielikult läbi mõelda. Aga mingisugune väike okassiil oli Jaani ja mitmete loodusteadlaste vahelt läbi jooksnud. Jaan lahkus ju instituudist omal soovil, peaaegu et ei kuskile, ainult õppejõu, osalise koormusega õppejõu kohale ülikoolis. Aga see ei löönud teda rivist välja, vaid me teame, mis looduskaitse seltsist edasi sai. Nagu siin professor Univer rääkis sellest pontilisest ja pontosarmaatilisest elemendist raamatust, siis see dissertatsioon kahjuks jäi kaitsmata nii-öelda kahetisel põhjusel. Üks oli see, et Jaanil oli tohutult palju tegemisi ja teiseks oli see, et mõned isikud, vabandust, mõned teadlased ei kiitnud seda minu arvates doktori dissertatsioonile vastavat raamatut päris dissertaabliks. Nii et kilde ajaloost on, kui nendest kunagi pannakse kokku mosaik ja seda silutakse vajalikult, siis saame päris objektiivse teadusliku ajaloopildi. Aitäh, läks pikale, aga kannatasite ära. Ja aitäh, Olav Rennol, aitäh. Mina saan rääkida ainult müüte. Üks müüt on, kuna ma ise ei olnud asja juures, aga müüt oli selles, et Eerik Kumari ja Eilarti nii-öelda lahutamise juures oli geniaalne mees, akadeemik Harald Habermann. Et need kaks surguju ühte süsteemi ära ei mahu, nii et tegelikult tol hetkel, kui Eilart tahkus ja Tallinnasse saadeti asumisele, ta juba teadis, mis suur tööpõld teda ees ootab. Ja teine lugu, et tartlased kindlasti vaatasid seda, kui Eilart läks Tallinnasse niimoodi uut seltsi tegema, et see kahjustab nii-öelda loodusuurijate seltsi, kuna enne Eilart oli ju loodusuurijate seltsi ainult ühe fenoloogia ja looduskaitse niimoodi osakonna vedaja. Aga nüüd ta võtab meilt ühe killu ära. Nii et ma ei tea, kas see nii oli, aga ma usun, et see nii oli. Nii, aga jah, ma annan Silvile.
aga ma natukene korrigeeriks lugupeetud Olav Renno sõnavõttu. Minu meelest oli asi niimoodi, et Eesti Looduskaitse Seltsile selts tuli asutada. Need olid kõikides vabariikides olemas ja tuli ka meil asutada. Ja loomulikult taheti seda asutada ikkagi Eesti Looduskaitse Seltsina. Ka NSV, kui tähele paneta, jäeti sellel ajal sealt lõpuks ära. Kui see asi kõneks tuli, et niisugune selts tuleb moodustada, siis oli just rida, ütleme siis tollel ajal kaitsvaid biolooge, nende hulgas kindlasti Kumari, minu meelest oli ka isegi Parmastu ja Trass seal tegelased, kes leidsid, et seda seltsi ei ole mitte mingil juhul vaja. Sellepärast, et on juba loodusuurijate selts ja seal on vastav sektsioon, mida Jaan juhatab. Ja ta võib seda tööd teha siin Tartus küll, nii palju kui süda lustib ja ei ole vaja. Ja et seda ikka kohe tõsiselt summutada, siis kui te mäletate, Olav Renno, siis oli keskajakirjanduses minu arust Rahva Hääles üleskutse nende samade seltsimeeste, vabandust, professorite poolt, et seda asja ei võiks valitsus mitte lubada. See on olemas kindlasti dokumentina lehes trükitud. Nüüd ainukene inimene, kes sellest asjast toetava poolena nägi, et see selts tuleb siiski asutada, oli sellel ajal tõesti Harald Habermann. Ja tema noh, lihtne, kõige selgem, lühike ütlemine Jaanile oli nii ja ka sellele seltskonnale, et kui me ei leia enda hulgast inimest, kes selle seltsi asutaks, siis see asutatakse meile Moskva poolt ja saadetakse siia üks mees, kes seal on ülearuseks kujunenud üks kõik mis alal. Ja Habermann leidis, et selleks tööks on kõige sobivam just Jaan oma isikuomaduste poolest. Tema ütles ikka niimoodi, et see mees peab oskama rääkida kohe. Ta ei pea võtma siit tagant taskust paperit välja, et hakata jutustama. Ja niisuguseid mehi meil rohkem ei ole. Ja vaat siis sellest tekis vastuolu nende kolmik professoriga. Ja see kestis edasi ka hiljem veel. Võib-olla isegi tänase päevani. Nii et Jaan ei läinud sealt botaanikasoloogia instituudist ära sugugi mitte omal tahtel, omal ajal. Aga tema kirjutas enne seda ühe artikli Vavilovi hukkumise kohta, mis on ka lehes avaldatud. Ma imestan, et ta tollel ajal avaldati. Aga see mõjus nagu punane rätik tolle aja teaduste akadeemia presiidiumis presidendile, kuna ta tundis ennast puudutatud olevat. Ja nõudis, tähendab, mitte ametlikult, mida muidugi ei saa mina kinnitada, aga nii ta ilmselt oli Habermannilt, et see mees tuleb teil lahti lasta. See ei ole õige jut, mis ta räägib, või on midagi onki niisugust. Habermann oli muidugi teaduste akadeemia presidendile ka halluv inimene, ta pidi seda tegema. Ta just kui laskis siis selle Jaani lahti nendest ametitest, mis tal oli CBI's enne me siin nimetasime, need olid siis selle teaduste akadeemia ja looduskaitse komisjoni see teadussekretär ja CBI teadussekretär. Aga ta tegi ühe natukese väikese liigutuse veel, päris ära ta teda ei ajanud, aga ütles, et ta võiks minna tööle nüüd
botaanika sektorisse, seda parajast anti välja Eesti floorat, vaat seda rühma tuleb toetada. Ja nii siis toetama see Jaan seda floorat läks ja mõned osade autorina te seda, teda ka sealt leiate. Ja nüüd, see oli juba varem ära juhtunud. Ja kui tuli nüüd jah, see looduskaitse seltsi asutamine, siis tema jällegi Habermanni, nagu ma juba enne ütlesin, soovitusel läks seda asutama ja asutas ära ja oligi see tema elutöö tegelikult. No suur aitäh Silvio Eilartile. Kas proua Silvile? Nii? Nii, akadeemik Habermann oli CPI direktor ja teadusdirektor oli Erik Kumar ja teadussekretär oli Jaan Eilart, ütleme, kui me tolla ei võtame. Aga Arnold Habermann oli ka nii-öelda kunagi Eesti NSV siseminister, teate, juuni aeg, kui seda tehti, siis ta oli putukauuri ja siis mõeldi, keda panna, et noh, tema oskab inimesi, kes vastased on nagu laiast lihtsalt nagu putukaid, nii sobib küll. Teadusakadeemia president oli Johan Eifeld. Nii, teadusakadeemia president oli Johan Eifeld tolle ajal. Suur aitäh. Nii, ole hea, tule siia. Nii, sina oled ka nii seltsi kui teadusakadeemiaks seotud isik, nii et ole hea, räägi. Ma mõtlesin, et kas ma võtan sõna või mitte. Aga kõigepealt ma tahan teid kõiki tervitada. Mina olen Virve Raidma. Mina töötasin looduskaitse seltsis 70. aastatel. Ja ma arvan, et see oli looduskaitse seltsi kuldaeg. Sellepärast, et selleks ajaks, kuigi meil alguses ei olnud isegi kirjutuslauda, meil oli iga rajooni peal inimene, peale selle oli raamatu kogu raamatupidaja ja nii edasi. Aga siin on neid, kes on pikemalt töötanud, aga kes ei ole sõna võtnud. Sest mina arvan ise, et meie tegime, mina tegin isiklikult hästi tööd tänu sellele, et mul oli kõrval Ella Kink, kes mõtles välja ja organiseeris. Ja samal ajal, ma pärast töötasin geograafia seltsis, ja ma mäletan seda, et Jaan, noor geograaf, ma mäletan, kui Jaan Eilart, ma selle võtan küll see sõna, et Jaan Eilart mõtles, et kes hakkab edasi tegema tööd. Meil nii arva muidugi sünnib niisuguseid kuldinimesi nagu Jaan Eilart, nii andekaid, kellegi ja kellel peab olema kindlasti mõni vaenlanega, muidu ta ei olekski, oli teisi ka, oli sellel ajal oli teisi ja kõik, keda ma ei hakka nimetama. Aga siis ilmus Jaan. Ja ma mäletan, kui Eilart Jaan ütles, et sellest mehest tuleb minu järglane. Meie mõtlesime algul, et mingi noor poiss, et saab nüüd sinu järglaseks, et ei saa üldse võimalik olla. Aga ma selle peab sõna mõtangi, et ma tänan seda organiseerimise eest, ma tänan Jaan on kõige oma looduskaitse selle busside ja värkidega kõik kaugele jõudnud. Ma loodan, et te teete edasi ja et ta mulle helistas koju, siis tähendab seda, et aeg on läinud edasi. Algul pensionär enam keegi ei vaadanud, nüüd tahetakse kuulda ka, mida meie arvame. Ja meie arvame väga hästi, ma arvan, et ma täname Jaan Riisi ja seda koha, siin koha peal, kes tulevad need abilised, mina olen väga rahul, ma arvan, et tuleb edasi. Meie ajal olid kõik kunstnikud ja kirjanikud käisid, Debora Varandit ja Aira Kaalud. Oli tubakus, oli kogu aeg kohvikees, kus kogu aeg kohvikees, kui olid meil suurepärased Heisen ja keda ma tunnen siin seltsimis.
ma mäletan, et ma sa, mul öeldi, et te, tere hommikud, kellega sa koos kokkutulekudel käid? Mina ütlesin, aga kui Rüütel tuleb vabariiklikule kokkutulekule oma musta Volgaga või millega, siis tema saatis selle Volga minema ja sai enne suppimisega koos laua. Ja pärast imestavad, miks on meie sugused vanamoorid, kõik Rüütli vennid, sest tema on olnud terves aeg looduskaitse inimeste poole. Ma tänan teid kõike, kes tulite, ma tänan selle organiseerimisest veel kord. Ma tänan proua Virvet. Ma räägin teile lõbusa loo. Et ma olin koolipoiss ja nagu teate, et raamatuid lugeda, siis pidi teinekord olema eri luba. Ma läksin teaduste akadeemiasse, tahtsin lugeda maakondade koguteoseid ja öeldi, et selleks on vaja eri fondi luba. Ja siis ma läksin geograafia seltsi ja proua Virve sai mu soovidest aru. Ja siis ütles, et me vormistame ära, tähendab, Vello Tarmist oli tolla, et geograafia seltsi esimees, teda ei olnud kohal, aga siis helistas Tarmistule ja siis kirjutas siia alla ja nii ma sain siis raamatute juurde. Ja. Ja. See oli fantastiline aeg. No nii, ja nüüd siis ikkagi aeg läheb, palju kell on, ma ei tea. Pole veel viiski, siis pole eda midagi. Väga hea, siis kuna tegelikult täna on veel üks juubilar siin, see on Tartu Üliõpist looduskaitse ring ja siin on kohal päris mitu ringi presidenti ja miks ma nüüd ringi presidente ja asepresidente ja peaministrit tahan teile kõiki siia tutvustada näidata on see, et tegelikult kui Jaan Neilart lõi Eesti looduskaitse seltsi, siis ühelt poolt oli tema tugi see niimoodi need sidemed kultuuri inimestega, teiseks oli tal oma õpilaste niimoodi juba väike armee siin olemas loodud, sellepärast 58, kui see üliõpilaste looduskaitse ring loodi, siis Neilart on algus peale juba noore poisina, ta oli siis 25 aastane, selle ringi teaduslik juhendaja, nii et tal oli juba mõned põlvkonnad loodus sellest asjast ja siin on täna kohal pidi tulema ka Toomas Frey, aga Toomas Frey oli kolmas president, nüüd ütleme kõige vanem nendest president, kes praegu veel elus on, aga tal oli mõni aeg tagasi, oli natukene tervis korrast ära, ta ütles, et kui tervis kannatab, et siis ta oma kodutalust tuleb päeva esimese ossa, aga ta oli tõesti mõni päeval tagasi alles haiglas. Ta tuli välja, aga eile oli küll reibas, nii et pole ta midagi. Aga no, kus on see Jüri Jagumägi ja kes siin kõik on, hakkame järjest võtma. Andres Tanisson ja Ain Vellak ja Tavi Pae ja ma Ahas on tagasi vist või? Ja Ahas rääkis juba, aitab küll talle. Heiki Kalle kindlasti on siin. Tegelikult kutsume Jaak Jaaku ka, sellest tema oli peaminister. Teda, no ütleme, siis ma saan ise ka siia jääda, ma olin ka nii-öelda selle niimoodi ase juhataja rollis seal kunagi ülikülega. Aga ma kõigepealt kutsun Jüri Jagume siia. Tema, sa oled vist praeguses presidentis kõige niimoodi lugupeetavam, kõige vanem. Nii et Jüri ja Eda Jagamegi on fantastilised, tähendab, nemad viisid juba Eesti taas iseseismuse juures juba esimeks aastaks viisid Eesti kartograafia samal tasemel, kui ta oli aastal 1922. Et kui Eesti aeg, Vene aeg oli kaardid keelatud, siis kui ma Jürile ja Edale koju külla läksin, siis neil oli mitte päris nii suur saal, aga see oli täis kõik võimalik kaardimaterjale, nii et just. Nii. Sa rääkis nüüd kaartidest, et võibolla ma hakkaks siis sealt arutama, et niimoodi, et kus mul see kaardi... On kuulda. Ei ole kuulda või? Oota, vaata, mikrofon sees või? Üks. Oi, pane kohe mikrofon suu juurde. Aga hammustan järsku või? Ei juhtu, jah. No siis on hästi. Et jah, see kaartide asi on Neilartiga ka mõnevõrra seotud, kuna sina siplesid seal mingi kogult teoste lugemisega. Siis Jaan viis mind oma kappi juurde, et
kuule, tee oma seal töö jaoks sealt pilt maha, et ära sa ainult ütle, kelle, kust sa selle said. Et tal oli neid vanadest kaartidest terve mitmed eksemplarid ja kogud ja samuti nagu raamatutest. Ja siis, kui vähegi mingi põhjus oli, siis ta armastas mulle neid kinkida. Et, ja ma arvan, teilt paljudel on omal kodus raamatuid, kus on siis võib-olla väga tagasihoidlik asi, mis on antud välja kusagil enne 40-ndat või nii selle kanti. Ja siis väärtuslik just teeb, et toks minu hääl nii nõrk on või? Muidu ilma mikrofonita ei ole üldse kuulda, jah? Et ei tea, kus te tekst katki jäi siis, jah? Et ta pani siis oma kuupäeva ja mingil puhul ja väga austatule ja nii edasi seal mul neid terve pakk. Et isiklikke mälestusi, jah, mis temaga veel on see, et kusagit Läti piiri äärest ja Vene piiri äärest tulnud poiss tehti siis millekski. Et see on siis tema teene, et mina olin algust mõtlenud, et ka see matemaatika ja kõik on väga hea ja õige ja peaks astronoomiks ja tuumafüüsikuks ei saa, aga mingisuguseks suukeseks metsa, kes teeb metsa andmebaase ja suukest asjadega, võt selleks vast sobin. Aga siis mingisuguse õnnetu juhuse tõttu ma sattusin siis ühele looduskaitse ringi aastapäevale. Ja kudagi need siniste teklidega tõrukut ja polnud kedagi paremat panna ja siis ütled, et hakka nüüd ringi presidendiks. No kohe nagu aastapäeva järgmisel päeval. Ma ei tea, kus see tuli. Ja siis juhtuski niimoodi, ma olin siis kaks valitsemise aega nagu seal, et esimesena. See kusagil 7 aastat juba vana see ring oli. Ja siis Eilartiga mul määrestus see, et mul õnnestus teda vahepeal ehmatada ka. Et minu maailmavaates oli väga oluline pilt sealt kusagilt üliõpilase elust, korporatsioonidest, kõikidest sellist asjadest, mida mul siis minu lell nagu õpetas ja rääkis. Ja siis ma läksime vanemuse majast või mäest alla ja seal oli üks maja sinist, hele sinist värvi ja ma ütlesin, et kuule, et võiks hakata selle looduskaitse ringi teha nii nagu korporatsioon. Tema haaras must kinni ja vahetas ehmatust ringi, et ära sa sellest küll räägi kellegile. Et, aga sellele vaatamata me tol ajal siiski hakkasime nagu oma nagu majandustegevust siis arendama. Kiitis selle heaks, et olid ekskursioonid ja tegime mingisuguseid asju, kust me saime raha ja varand nagu edasises tegemiseks. Et jah, et siis ta oli mul veel diplomitöö juhendaja ja keeras selle maailmavaate veel üks kord vindi peale, et kus ma hakkasin siis tõsisemalt kaartide tegema ja siis nagu siukse segase sõna nagu rekreatsioon, me ei teadnud päris täpselt, mis see tähendab küll, aga et hakkasin sellega tegelema ja siis libisesingi siis sinna kaartide maailma ja leidsin, et on planeerimine on see väga hea ja hakkasin siis igasust territoriaalskeeme ja looduskaitseskeeme pärast seda tegema. Aga millegi pärast ma sinna looduskaitse seltsi ei sattunud. Olin vist ilmselt siis paguneid saamas ja leitnendi omasid. Ja siis pärast, millegi pärast ma hoidsin sellest vaatlejana olin ja üritustes osalena, aga kirjas mind ilmselt ei olnud. Et siukene huvitav asi ja nüüd on siis hea vaadata nagu kõrvalt, et mis asi see siis oli. Et, või siis ma hakkasin juba vaatama, et sellel seltsil oli täiesti erakonna tunnused või partei tunnused hakkasid olema. Oli liikmeskond, oli oma siukene põhikirja toimetamine ja ühiskondlik mõju suur. See mind võibolla hirmutas, ma ei tea, miks ma nii nagu jäin kõrvale. Et see on nüüd jah, üks Eilarti fenomen, et minu arust ta tekitas esimese siukse rohelise liikumise või partei, et ma ei tea, kas te nõustute sellega või ma solvan nüüd järsku seda seltsi. Ei, sa solvad rohelisi. ei, ma ei tea, jah, et ilmselt need kogukonnad kattuvad siin või mõnevõrra. Et
et no jah, ja et aga ta, et kuigi deklareeriti ta poliitilised, aga eesmärgid väga ühised olid, mis ongi parteile nagu no omased jooned. Ja siis ma ei tea, mõned sellised anekdootlikud juhud ka, et siin rääkisid, kuidas Lell midagi siin muna sul õpetas praadi või onu, sa ütlesid küll, ja et minul on ka, et meie kodus siis Eilart sakeli kodu kasutas nagu seal piirjääres ööbimiskohana ja vahest siis oli nagu ikka juhtus, et mee võtmine ja siis oli ta saanud pool raami täis või kärge siukse kaasa ja panso oli olnud ja tormis ja kes seal olid ja siis isa andis selle kotikesega kaasa, aga see hakkas selja kotis sulama ja kui 20 kilometrit edasi jõuti, siis tehti sundsöömine, et see 2 kilomeetrit tuli nagu ära hävitada, muidu kõik kohad kleepuvad ja mitu päeva veel minna. Ja see siis oligi selline, et panso ja vist ka ma ei tea, kus tormisega lood on, aga et viimane meie söömine oli, et ta oli nii vedelaks igalt poolt löönd, et selline organiseerimine, et see jäi nagu müüdina meelde, et kui me Elartiga ikka kokku saime, siis tema rääkis, et missugused teoga ta hakkama on saanud, et nii väärtuslikust asjast. Ja vot need on siis minu põgused mälestust, nüüd on siis järgmine president. Ja aitäh sulle, Jüri, ja siin ma võin ütelda küll, et see imeline maa, millest jutt oli Missomaa, kes ma olen ise ka Missomaal käinud, aga nüüd võtame siis ja mis puutub sellest, et mille peale, kui Jüri Jaagu ma ütles, et meil on nagu korporatsioon, siis selle peale edatud asi on selles, et noh, et Eilat ju seda lõigi ja no tervist kõikidele, mina olen Linda Metsaar ja mina olen looduskaitse seltsi üks asutaja liikmetest ja tahaksin paar mälestust seoses noortega öelda. Kui siis loodi looduskaitse selts, tekis tõsine probleem, et mis nüüd siis saab, meil on kogu aeg naturalistid. Mina olin tol ajal noorte naturalistide jaama juhataja ja missugune on siis nüüd edasine suhe nende seltsiliikmete ja noorte naturalistidega. Kutsuti meid siis mitu korda välja tollase haridusministri Ferdinand Eiseni juurde ja siis me arutasime, et kas see on siis jukene kõrge tunnustus, et sinna seltsi noorte olka saavad need, kes on siis väga tublid olnud või nad on võrdsed ja no see oli ikka päris tõsine arutelu. Ikkagi nagu mõned koolid siis tunnustasid selle eest, et nad, lapsed olid naturalistide ringis väga tublid olnud, said siis ka olla noorliikmed, aga mõnel pool oli see vastupidi ja eks ta üks mingisugune kompromissi taoline asi ikka välja kujuneski. Mina ei mäleta küll, et nüüd lausa oleks olnud seltsi kuuluvad õpilased teistest kõrgemad, aga esialgu nad ikkagi olid ka. Ikka sellukene tunnustusjärk oli noortele tekitatud sellega. Ja muidugi mina olen kogu oma elu sellukene suur organisaator olnud, siis ma olin nende asjade korraldaja, aga kui tuli kohale Jaan Eilart, no siis oli asi tehtud. Sest et niisugust lastele või täiskasvanud, nagu te mäletate, kõnelejad ei ole mina enam kaua aastakümned siin Eestimaal kohanud, kes nii innustavalt on seda looduskaitset juhtinud oma kõne läbi. Ja tõepoolest me olime rõõmsad, kui mingi laste üritus oli, et Eilart tuli kohale, no siis on kõik korras. Et selle eest tõesti sellised mälestused on tema esinemistega seoses. Ja ta tunnustas lapsi, ta tunnustas täiskasvanud ja minulgi on riiulis mitu
niisugust raamatukest, mõnikord ei olnudki, see ei tea, mis eriti kõrge väärtusega asi, aga ta oskas selle sulle nii väärtuslikuks rääkida. Nüüd ma mäletan ühte kalendrit, mis ta oli Soomest toonud, mul on see praegu riiulis. No see pikk jutt selle kalendri ees oli juba niisugune, et ma oleksin nagu ei tea, juba nõukogude aegse kõrge medali saanud, see on aga selle kalendri tunnustuse kätte saamisel. Ja niimoodi ta tunnustas ka noori, täpselt samamoodi rääkides sinna juurde sellest, mis ta üle andis ja sellest, mis siis see, mille eest seda anti. Et mälestused on siis töös noortega, aga ka siin Lahema rahvuspargiga, nii et ma mäletan küll seda aega, kui see rahvuspark loodi, sedagi sai temaga koos töös sõnaga arutatud ja tehtud ja kust see siin kõik alguse sai ja hiljem sõnaga siin rahvuspargis kiidina töötades, nii et ma ikka ja jälle tuletan sõnaga meelde seda Eestima nii tubli meest, nagu see oli meie looduse kaitse eest vedaja Jaan Eerat, nii et olgu suur, suur aitäh selle eest, mis ta tegi. Ja kui nüüd tegelikult hinnata, et keda üldse Eilati kõrvale seada, siis ongi proua Linda Ventsaorg. Kui me, no selle sama loodusõppede maja või naturisti jaamast olen ka mina läbi käinud, tõsi küll ma ei olnud Linda õpilane, ma olin proua Tihase õpilane seal looduskaitseringis käisin ja sain ka looduskaitseesi liikmes, siis kui ma olin juba 76. aastal, kui ma 18 täis sain. Juba täisliikmeks sain siis. Aga teine lugu on see, et kui me võtame kas või Lilleküla kooli nüüd või praegust siis kunagi te kolmas keskkool oli ja seda loodusklassi, mille vedaja Linda on, et sest klassist läks iga aasta nii öelda, kas 10 õpilast läks ülikooli bioloogiat õppima või mõnda loodusteadust, teine kord rohkemgi veel, nii et võis rahuliku meelega ütelda, et kõik need, kes läksid ülikooli bioloogiat õppima Tallinnast, need olid Linda Metsoru õpilased. See näitab, et kui palju üks inime suudab, nii nagu suutis Eilat, nii on suutnud ka tegelikult Linda. Nii et teeme aplausid selle. Nii, aga jätkame. Proua Maija tahab ütelda midagi. Täna aastas liikmeks meile kaks luut liiget, tegelikult kolm. Ave Paulus ka. Nii et kolm, nii et anname pidulikult üle liikmemärgid. Nii. Ja kutsume kellegi. Maija, kui sina kinnita rinda, kui ma hakkan niimoodi kinnitama seda märki, siis võib õnnetus juhtuda. Oh, esimes, jah. Ja. Nii. Pilti tehti, väga hea. Jüri Ruut. See on uskumatu, tähendab, ma tean siit juba 10 aastat, kui looduskaitse seltsi liiget ja nüüd saad alles märgi. On küll, aga pikk poissad ka. Ja anname Avel ka või? On Ave siin praegu, just. Avel on märk käes ju, väga hea. Aga jätkame siis nii-öelda veel niimoodi looduskaitse seltside aluspanijate üliõppest looduskaitse ringid presidentide sõnavõttudega. Nii. Kes nüüd järgmisena on julge? Andres? Andres on tüüpiline näide, et läbi looduskaitse ringi looduskaitse seltsi tööle ja nüüd on üks looduskaitse seltsi juhtides. Oho. Saan ka teada. Ma olen siis kolmes rollis. Ei, sinu jutust eraldi ma olen kolmes rollis, et Eilarti õpilane, looduskaitseringi president ja ka seltsi töötaja 80. esimene pool.
jah, nüüd täna siia tagasi ennast mõelda sellesse saali just. Eilart Vargsi sokutas kunsti juurde, noh, mind ja üldse oma lähikondseid noori, ma arvan, see jäi mõne puhul tulutuks või kannud vilja, nagu mina, aga kindlasti mõnele läks see kõik hinge ja on inimest mõjutanud. Ma mäletan, kuskil 81 või oli Alfred Kongo juubel ja näituse avamine Tartus Vallikrevi tänava kunstihoones. Eilart pidas seal Kongost väga niisuguses toreda sissejuhatuse ja meie noored siis 20-aastased olime selle vana pallaslase kõrval ja noh, saime ka nagu küsida üht-teist pärast, tekis selline hea kontakt. Aasta hiljem Eilart, ma ei tea, mis tal küll mõttes oli, sokutas mind, et mine Kallu Põllu oma kunstitudengitega on Kõpu poolsaarel Hiiumaal praktikal joonistavad vana vara ülesse, et mine sina ka sinna. Aga see oli küll noh, eksitus tema poolt, ma ei teinud seal midagi head, aga ma sain kontakte ja nägin, kuidas kunstnikud töötavad ja missuguse noh, kirega Kallu Põllu andis neile seda oma kodukanti edasi ja seda vana vara sealt välja aitas kaevata ja palus kõik üles joonistada, hiljem see on raamatus ilmud Põllu need ekspeditsioonid nii-öelda Soome-Ugrilast aladele ja üks neist oli siis Kõppu tema enda alale. Siis oli kuskil Eilart saatis mind jälle, ma mäletan, looduskaitsepäev, see sama, mis siin täna ka kõlas. Mine räägi Tartu kunstikooli tudengitele looduskaitsepäevast midagi. Noh, vaevalt need tudengid mind kuulsid, vaevalt midagi tarka rääkisin, aga nendel oli juhendaja Ago Kivi üks graafik, eks? Ja too siis juba eelnevalt oli mõeldud, et ah, tuleb siukene tegelane, üliõpilane ja tegi valmis ühe niukse, noh, niukse vinjeti moodi asja, et looduskaitse ring, kunstikoolis, kuupäev, väga ilus niukene. Andis selle mulle, noh, ma siis näitsin Eilarti ka, et käisin ja rääkisin ja näed, siukse asja ka sain ja see läks talle väga inge ja selle üle ta oli eriti rõõmus ja ütles, et see tuleb kindlasti arvele võtta, et see on kunstiteos. Et noh, tühjagi ta minu kõnest või ettekandest seal pidas, aga see, et siuke tulemus oli siukene väike leht see talle, ma nägin, et seda rõõmustas. Ja noh, veel kord, ütleme siin olles, ma näen, et siin on suured pinnad, eks? Nagu Mr. Bean ütleb, et see on hea kunst, et see on suur. Ja Eilart on tegelikult selle suure pinna kõrval teinud midagi veel suuremat maalikunsti ja üldse kunsti heaks, kui me mõtleme seda kunstitööstuskooli asukohal kunagi asunud Eesti päästekomitee hoonet, Suur Tartu maantee 11 Tallinnas, tänane parkla, lagendik lammutatud kunstiakadeemiaks. Et sinna sellisele kunstikooli õue, kunagi selle päästekomitee maja ette, sellise mälestustamme istutamine, vist mõni kuu pärast seda, kui sinimust valge uuesti üldse noh, lehvima pääses, 89 kevad talvel või nüüd suve poole. Et see on tegelikult väga sügav jälg ja väga võimas seos, mis teda kunstnikkonnaga, ma arvan, liidab. Ja tuleme siis tagasi suurelt väiksele. Tegelikult Eilart oli ju ise ka väga noh, niisuguse miniatuurse kunsti tugev sponsor ja toetaja. Niisuguse mini ühtepidi kõike seda suurt, mis meie loodud oli, kunstnike loodud, eks, kasutas ta ju väga agaralt uusaasta jõulu igasuguste tähtpäeva kaartidel, kutsetel, eks, see oli tässä mõeldamatu, et seal ilmuks midagi muud peale niisuguse hea Eesti kunsti. Et seda, ma arvan, ta hakkas juurutama ühe esimesena meie niisugustest, noh, vabakondadest, nagu praegu öeldakse, juhtidest. Ja ka ekslibrised, mida tema seltsi kaudu ju vägagi toetas, armastas kinkida ja inimestele valmistada nagu sellise kena üllatuse, et kunstnikult tellitud ekslibris selle teise kolmanda inimese kohta. See on mul ka meelde jäänud. Ja lähme siis kõige väiksemaks. Eilart ju armastas ka väga ise kenasid väikseid kunstivorme, eriti pühenduste, igasuguste sukste, noh, väikeste märkuste näol, raamatute siseküljel või kusagil kaardinurgal, et ka need on teinekord, ma ütleks, kunstiväärtuslikud. Ühte neist hoian täiesti alles,
Eilart vist päris 2003 või midagi nii saatis millegagi seoses mulle ühe kirja, sinna nurga peale kleepinud ilusa margi president Rüütlist kokkusattumus, et see oli nii ilusti kleebitud ja see kiri oli nii kenasti pealkirjastatud, noh, ma ütleks, see on juba kunstiteos. Mark ja kogu see must valitud sulepea tint, noh, see läks nii hästi kokku, nii et Eilart oli ka nagu väike vormimeister minu jaoks lõpuks. Nii, tänan. Jah, aitäh, aitäh Andresele. Ma arvan, et kutsume järgmisi Taavi Pae siia või Ain Vellak, üks puha kumbas järjekorras. Ma räägin ka siis paar sõna, et ma arvan, et võibolla ma olen üks nooremaid, kes nagu sai mingil määral seda hõngu kõike kogeda ja Liisa-Lotta Kaiva on ka seal tegelikult taga, kes see natuke see jutt võibolla on sellest samast või paljusi asju me tegime koos, aga see oli siis mina astusin Tartu Ülikooli 94. aastal ja ega ma ei teadnud midagi mingist üliõpiste looduskaitseringist ja tegelikult oli selleks ajaks juhtunud ka see, et looduskaitsering oli sellises varjusurmas, sest noh, ajad olid olnud keerulised, oli asutatud igasuguseid või taasasutatud korporatsioone ja noh, seal see kuulus avamatk, ma arvan, paljud siingi on avamatkadel käidud, et toimus vist seal kuskil 94. aastal, kuskil novembris keegi ikka ütles, et kuulge, et avamatk on tegemata mingid vanad ilistlased. Aga siis juhtus selline asi, et kui siin Jüri Agomägi juba rääkis, et tegelikult on ju ka korporatsioon see looduskaitsering, et tulid niuksed isikud nagu Jaan Riis, Eiki Kalle oli seal, kes ringi president, kes pärastab ka siia. Ta tahtis viimane olla muideks, siis ta saab kohe hakata pilli ka mängima. Siis Rein Ahas muidugi, kes hommikul kõneles. Ja kutsuti meid kuskile Tallinnasse mingisse Rekki kontorisse, magasini tänaval Riis elas seal mingis kontoris, aga ma siis ei saanud üldse aru, mis koht ja mis. Ja seal käis veel Vootele Hansen käis sealt läbi ja siis öeldi, et näete, et meil on selline kuulus organisatsioon, Jaan Eilart on selle asutanud ja et peaks ikkagi nüüd hakkama asja tegema. Ja siis me tegelikult, noh, Liisa oli must aasta noorem ja siis me tegelikult hakkasimegi tegema 94., 95., 96., et siis põhimõtteliselt võib öelda, et looduskaitsering nagu natuke taastus ja tegutseb, ma arvan, suhteliselt edukalt siiamaani, aga siis mina sain kohe 96. aastal presidendiks ka ja juhtus muidugi see, et kõik, et noh, et ma pean ikkagi siis Jaan Eilarti juurde minema ja noh, te olete ilmselt kõik elus seda läbi elanud, et noh, et kuulus mees ja et nüüd elista ja mine ja siis, aga no muidugi Jaan Eilart võttis mind ilusti vastu ja eks seal sai ju palju kordi käidud ja kui ma siin kuulasin need eelnevaid kõnesid, siis mul tuli meelde, et Eesti ajaloos on ju olemas selline mõiste nagu salong, et räägitakse Koidula salongist, et ma arvan, et siis me võime seda Jaan Eilarti kodu nimetada ka salongiks, et kuidas see ilmselt, noh, need rituaalid juba seal, et kuidas, et kuhu istuda ja need maalid seal ümber ringi ja siis need jutud, et see kõik oli selline midagi, mis pani kohe, noh, minusuguse noore mehe natuke värisema ja siis, aga noh, hiljem me muidugi saime paremateks tuttavateks ja see oli, noh, see oli selline, et ja sageli selle juurde ju käisid ka see, et just lahkus siit, ma mäletan, ma olin just vist presidendiks saan ja võibolla teist kolmandat korda seal ja siis, et noh, et nüüd tulid sina, et just lahkus näiteks Vitautas Landsbergis siit või see, kui võtta lahti see külaliste raamat, ma arvan, et külaliste raamatud on ikka kõik ilusti alles, et kes seal kõik ennem olid just käinud ja et see oli selline Eesti kultuuriloo, ma arvan, tõeline salong selle heas tähenduses, nii et ja kui oli veel siin juttu sellest mõju andmisest, siis ma mäletan selle ringi algusaegadest oli just, et noh, Jaan käis ikkagi siis sellel ajal juba, et noh, oli ringi aastapäev ja olid küünalde süütamisel raadil ja aga ega ta igapäeva
tegemistesse, mis me tegime, ei sekkunud, aga siis ringi aastapäevadel kogu aeg räägiti, et kuidas me ikka käisime pikkadel bussiekskursioonidel kuskil, siin on ka ilmselt inimesi, kes on küll seal ületanud Volgat ja kuidas need, ja siis Liisa Lotta oli ka seal ja siis hakkad, miks me ei käi bussiekskursioonil, et tellime ka bussi ja sõidame ja siis see esimene reis toimus meil Kuramaale ja nüüd on see iga aasta siin, küll see aasta käidi vist, või nüüd sügisel käidi vist Karpaatides ja on käidud Komimaal ja vana Preisimaad ja noh, siin lähimatest Lätid, Leedud, kõik läbi käidud, nii et see, selles mõttes, et see taastus see omaaegne tava, et käia kuskil bussiekskursioonidel, et see tõuge ikkagi tuli sellest, et Jaan Eilart iga aasta ringi aastapäeval rääkis sellest, et kuidas käidi reisidel, siis noh, ja oli juttu ka nendest kõnedest, et kui et minu jaoks oli ka kõige, või noh, kui Jaan Eilarti kõned, need olid midagi sellised, mida jah, on raske, et kui me vahest kuulasin seda, siis mulle vahepeal tundus, et see läheb kõik rappa täiesti, et jutt läheb kuskile ja siis tuli ta tagasi selle liini peale mingi sellise nii elegantse sellise lingiga, et siis lausa imestasid, et kuidas ja mõtlesid ise, et kuidas ma ise selle peale saan tulla, et ta oskab tegelikult selle loo lõpuks niimisi kompaktseks teha, et see oli minu mõelest tema üks ka kindlasti suuri oskusid kõigi nende teiste huvitavate oskuste hulgas. Aga ega ma rohkem ei, võibolla tahab Liisa rääkida midagi juurde. Kutsu ikka, jah. Liisaga, ma kutsun ise Liisa, selles et kui looduskaitse ring, et siis ikkagi Liisa Lotta on, et seal on, ta on juba teist põlvkonda president, et tegelikult Jüri Jagomäel järeltuli on ka president, et see on juba dünastiat tekkinud. Nii, te võibolla kuulnud sellest, et ma ju ka eilatid sain Loodus Omnibussi idee ja unistan Loodus Omni laevast, aga Liisa on selle kõik juba kõnnib mõne sammu ees, nii et ka minagi käin Liisa selle lohdjaga tihti sõitmas võtan seltskonna kaasa. No tere, jah. Taavi siin rääkis juba suurema osa asja ära, et ega ma ei oskagi midagi. Mina ja Jaan Eilarti juures külas ei käinud, ma küll mäletan kui tema esinemise niimoodi, et rohkem olen kuulnud vanemate olijate juttudest, aga noh, lahe asi ikka see looduskaitse ring, et ta sai käima jostud. Ja siis mul tuli selle koosolekuga meelde, kuidas looduskaitse ringi käima jooksmine käis ja vilistas, et panid meid sinna ritta, käskisid meil mingid asju arutada, siis me omast arust targutasime tükka aega ja siis noh, olime nagu tarka juttu rääkinud ja siis ütles Jaan Riis, kuulge noored, ma ei näe teie jutus punast liiti. Ei no, aga see on küll üks asi, et looduskaitse ring, eilatel üks idee selle ringi mõttes. Äkki sa, Taavid, oled räägid, mis olid need et neli vaala või millel see looduskaitse ringi ideed seisid. Üks nende vaal oli tegelikult see, mis viis ütleme Jagumäed ja Kaivot kokku. Oles nõus rääkima seda? Ei, ma mõtlen seda, et looduskaitse ringis tekkinud niimoodi sõprus kulgeb läbi kogu elu. No ikka perekondlikus liinis kohe ja otsa. Oli see mõte vist või? Aga ei, see siis äkki ei olegi nii tähtis. Palju kell on juba praegu? Veerand kuus. Nii, aga ma arvan, et kutsume siis siia järgmise presidendi Heiki Kalle. Tervist, lugupeetud kolleegid, sõbrad. Ja ma kõigepealt natukene räägiks, et täna on olnud selline rõõmsate kohtumiste päev, et mind on tabanud kohe siukest kolm väga rõõmsat kohtumist. Esiteks mul on au ja rõõm olla ka Linda Metsaru õpilane,
keda ma kohtasin tõesti üle 20 aasta, ma arvan. Et see oli erakordselt selline rõõmus ja tore kokkusaamine, sest ma olen sealt samast Lilleküla koolist pärit. Ja sealt samast Lilleküla koolist mind ka suunati õpilas teadusliku ühingu kaudu looduskaitse seltsi, kus ma kohtusin teise oma eriala valikus äärmiselt olulise inimesega, kelleks oli Jaan Neilart ja kelle kõrval oli ka Jaan Riis kohe. Et see kohtumine täna on, tänane kohtumine Jaan Neilartiga on nagu juba üle selle maagilise barjääri, et rohkem läbi mälestuste, et aga mitte vähem rõõmus kohtumine. Ja siis kolmas kohtumine, mis mind täna tabas, on natukene naljakas, sellepärast, et ma olen oma elust 4 aastat veetnud siin samas külas, Viinistus, elanud siin ja 3 esimest klassi Loksa keskkoolis käinud. Ja see hoone, kus me oleme, on endine külmhoone, mille juhataja oli minu isa, kes istub seal. selline huvitav kohtumine ka veel kõigele lisaks. Et igal juhul paremat lapsepõlve kui selles külas nagu on raske soovida. Aga mõni sõna Jaan Neilartist võib-olla, et võib-olla 2 kõige olulisemat asja, mis mulle hetkel meelde tulevad. Need olulisi asju kindlasti on hästi palju, aga üks asi, mis mulle Jaan Neilarti puhul alati imetlust valmistas või mis tema puhul hämmastas, oli, et tema suhe teistesse inimestesse oli harva pinnapealne. Et see suhe oli alati, noh, väga paljud teist siin saalis on tema pühendustega raamatuid on teil palju ja nii edasi, et tema suhetes teistesse inimestesse oli harva juhuslikust, et siukest ta ikkagi väga täpselt mõtles ja tegelikult tol hetkel, kui ta seda pühendust raamatusse kirjutas, siis ta seda pühendust kirjutades pühendus. Et see on siukene oskus, mida ma olen harva elus näinud, kuidas inimesed võivad olla nii süvenenud teistesse inimestesse. Et see võib olla väike asi, aga see on tema puhul hämmastav. Tema puhul mind alati hämmastas. Ja teine, võibolla siukene oluline asi on ka, mille peale ma sageli praegu mõtlen, on see, et töötades looduskaitsega seotud valdkondades siis tänapäeva Eestis, siis märkan mina küll seda, et see looduskaitse kultuurist sageli kipub kaugenema, et aega, et oleks tema häält või tema nagu mõtteid vaja. Aitäh! Ja ei, need olid enne kontserti algust nii ilusad sõnad, et pärast kontserti lõppu me jagame veel nii-öelda Neilarti kombe kohaselt mõned brošüürid niimoodi nende väga sügavate käepigistust, aga kõigepealt palume siis Jaani ja Heiko niimoodi kontsertili, et annaksid meile, sellepärast, et